DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo. Pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Dahil na kita magparahaloy, ta Huwebes ngunyan, sagkod na sa nakitang alas 10, kada Huwebes tabi. St. Jude. Sugabos na devotos dyan ni St. Jude, makapagpasalamat lamang dyan baga sa barangay Lapu-Lapu. Sa iyang simbahan, St. Jude Church, St. Jude Parish, Barangay Lapu-Lapu kan Legazpi. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos enot dapat sa gabos. Happy birthday po sa nagkukumplean nyo ngunyan. Programa ng Tingog kan Banwaan. Nag-imbitar sa gabos na nag-arantabay dyan sa Legazpi. Good morning! Diyan man sa Daraga, good morning. Siring man sa Albay District. Katuwang ta dyan ang tropa, ang news team. Siyempre sa Master Control, Padingnal Baldo sa newsroom yaon dyan, Angel Mustaza. Jen Matthew Balyaran, siyempre sa supervision iyan ni News Director Mardela. Production yaon dyan si Madam Shia Leron with Jimos Barrios. Sinda man po ang nagtatarabang tabang sa DCGB News Online, sa IT Broadcast Mitabi Worldwide Netwide. Sa bayan po kita nadadangog sa AM band sa mainstream radio region-wide. And syempre, nahihiling na dadangog kita worldwide netwide sa broadcast mitabi sa internet DCGB News Online, as in sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan, Jerome Nico Martinez, kasabayan sa tuyang OJTs from Cat College, Dande Melgar, as in Braille Allen Santor. Ako mapan sa indong servidor sa radyo Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. Yan tabi ang sa Indopong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. Yan tabi good morning ang sa kuyang number tabi, pacheck lamang attendance tabi 0942-670-1195, that's 0942-670-1195 and 0966-0730-115. Baray na agad yan sa taga Premier Distrito kan Albay. Nadadangog kita dyan 106.9 WGB FM DCGB po sa indong naantabayanan sa paagikan sa muyang sister station dyan sa Tabaco. Good morning sa mga taga Premier Distrito, lalo na dyan sa Tabaco. And condolence tabi sa familia ni kompadreng Jomar Bien, takasuhapon na maaram sa iyang father-in-law, barkada niya to ini Padingnal dyan sa Tabaco, si Tata Willie na Casimiro. Condolence tabi Pading Jomar sa familia. May apod kita sa tuyang telepono 814. Good morning tabi. Good morning po, Sir Mario. Opo. Washington. Ay, mabuhay. Taga Washington. Good morning tabi. Salamat. Yan. Listening yung mga taga Washington Drive, Legazpi City. Pading Jomar tabi, condolence sa familia. Pati naman sa familia nindo ni Mrs. nindo tabi taso ama inikan mahal na esposa ni Pading Jomar ang nagadan si Tata Willie Casimiro. Yan, condolence tabi Pading Jomar. Yan, diretso na kita sa mga taga 3rd District Ginubatan. Igwa kitang paraan tabay dyan sa Ligaw. Good morning man. Good morning dyan sa Uwas. Yan. Igwa nin pinag-inauguraran dyan sa Uwas kaso nakaaging aldaw. So pinagahinguhan ni Congressman Didi na Cabredo
maray na aga tabi sa Indo. Diyan sa Saban kan uwas. Iniso continuing effort ni Congressman Didi Cabredo na ma-provide diyan ang manlain-lain na sektores kan tercer distrito kan Albay sa edukasyon and commitment niya iyan tanganing makatao nin ligtas yung safe na functional tapos weather resilient spaces para po sa pag-aadal and ining sports para sa satuyang kahovenesan and sa komunidad budaman lain-lain na community events. That is the continuous commitment ni Congressman Didi Cabredo. Puwera kan sa iyang legislative making responsibility yaon ang paghanap niya ni nakakanigong paagi tanganing iya na fundo na ipinagtiwala ta sa gobyerno makakuaman lamang duman mapabulusan so pagangaipo kan manlain-lain na sektores kan tercer distrito kan Albay. So pinag-inauguraran diyan sa UAS National High School diyan sa Saban National High School blessing and inauguration kan bagong covered court Saban National High School. And you can be assured sa pahayag ni Congressman Didi functional gustong sabihon up to o kaya at par sa tamang espesifikasyones de trabaho an kunyan an ipinag-iimplementar dyan tabi na proyekto naan. Remember tabi si Congressman Didi pinag-empower mismo ang komunidad na magbarantay tabi kamo sa mga proyektong pinag-iimplementar mi dyan, maging proyekto na pinag-iimplementar infrastruktura kan man lain-lain na hansas di gobyerno. He empowered, tinuruan niya an ordinary citizens, grassroots levels. Kamu ang magbantay, kung igwa kamong nahihiling na kabulastugan, kung sa paghiling nindo substandard iyan, make the necessary report and inquiry. Ipaabot sa opisina ni Congressman Didi, ipaabot sa ahensya di gobyerno na nanunungdan. Saro yan sa pag-embolden, saro sa prinsipyo ni Congressman Didi Cabredo, empower the community para po sa ikakarahay kan kagabsan. Kaya yan tabi, you can be assured na yan na covered court yan sa Saban National High School sa UAS. It's functional. It can be used multipurpose. Sports events, community activities, learning, tabi, man lain-lain. So yan po ha, congratulations and dyan sa Indo sa Saban kan UAS, yan sa National High School na kuan iyan na utob and padagos na commitment na pinagpapaabot sa Indo ni Congressman Didi Cabredo tabi maray na aga tabi sando diyan sa mga taga tercer distrito kan Albay. Siring man ang satuyang amiga si Honorable City Councilor Mila Bal. Good morning tabi Mama Mila. Kumusta na lamang diyan sa inyo? Mama Mila. Good morning daa and everyone. Yan, maray na aga man tabi Mama Mila. May naghapot sa kuya sa Globe, dahil ko kamo masisimbag ta. Naubos so load ko sa Globe, dahil pa ko nakakautang dyan naman kita ta Adrian sa baba. Dahil pa akong bayadan sa utang sa Globe, so nagugulpi man kita kaning sa load sa naman. Pasensya na po kung dahil ko kamo na ako kunyan nasimbag tulos. Dahil pa ako nakaka-load tabi sa Globe ha. Naubos ka subago antes ako magprograma, so inutangan tang load ka na kaaging semana. Ecstasy. Extano. Congratulations na tabi kay Vincent Llaneta Madriñan. Siya na elehido na bagong naorganisar na Association
of Provincial Barangay Secretaries kan Albay. Ba? Bagong organisar tabi ini na kunyan na grupo ining asosasyones kan mga barangay secretaries kan Albay. Si Presidente Vincent Llaneta Madriñan. Congratulations tabi, sir. Good morning man tabi dyan sa kay Chu Henry Guerrero, buda kay Chatit Guerrero sa Laogan Macapa Corporation. Long time no see, Chu Henry ha. And Chatit, kumusta na? Ini si Chu Henry Barkada ta ever since kan dyan pa sa Provincial Health Office sa indang supply section. Yan, Chu Henry, good morning. Nadangog ta para antabay da ini, sabi ni Sir Edser na Guerrero. Chu Henry, buda Chatit, good morning tabi sa Indo. Sige, sana tabi ang limok-limok diyan sa compound, ano? And maray na agaman diyan sa Indo, sa familia. Diyan sa Macapa Corporation, good morning. We talking about Macapa Corporation tabi, ano? Yan, so kalinga ni Loria. Nadangog ko baga kaso hapon, kahuro ni VP Henry si Kaloy na Loria. Yan. And sa aga, iyon na unofficial na pagpuon kan karampanyahan sa lokal na level. So sarabayan na po yan, ngunyan baga ongoing so sa national, and sa aga masabay na po so sa local candidates. And matapos iyan sarabay, Mayo 10. Doy, sabi ni nakaulay taman ini si Kaloy na Loria, kan kalinga ni Loria, iyan ngayang kalingan ni Loria, diretso ngaya iyan tabi, whatever happens, partingaan kan sa kuyang pagdamay, asin payback time man, ano? Payback time kumbaga, pasalamat sa mahal na Diyos sa blessings man na nakuha, ipinagbiyaya kan kagurangnan kay Kaloy na Loria. Sa totoo lang, si Kaloy na Loria, bako sa pagkon, barkada ko yan, dyan yan sa may boarding house padingnal, ang pamilya, squatter sinda dyan sa gilid kan tinampo ka ito, padingnal. Talagang sapuon kang ugog. Sarong, salit narong-arong, 2 kwarto, so pigistaran na ni nanay niya, buda ni papa niya, kusina, buda salang sadit, sa may puon kang ugog. Diyan si Sir Kaloy nagdakula ang pamilya niya. O diyan sa Balintawak Street, padignal, poon kang ugog. Dai pa ang Astrodome na iyan. Dai pa yan Astrodome na yan tabi. Kaya dakulan mga barkada diyan ni Kaluloy diyan sa Barangay 16 and sa pagtaraning diyan sa Ulalbay. Nagpoon talaga sa zero. Kaya sabi ni Kaloy, ngaya piyo kan makahuron tayo ni personal makarawon sana ini talaga. Pag day mo masyadong midid, masabi ka kan gari nga ya suplado, pero makarawon yan. Ang style kang karaw niya paminsan pag bako mo midid, gari makikigkig ka ko na, pero karaw iyan tabi, ano ngaya piyo, it's payback time. Kaya ining kalinga ni Loria, pinag-istabilisar mi ngaya ini diretso ngaya yan, because I feel and I know how hard it is ngaya an kadaihon. Yan, sa abot nga kan sa kung makakaya, matabang ngaya kami. Ilingan nga ni. Ayan bagang so mga pag-distribute ning bagas-baga padingnal, nakakaigwan in comparison. Sabi ni Kaloy na Loria, day ngaya ko kaan minakulog ning buot kung piga mamaliit ngayaan sa muya man nakakaya na itatao kada bes na nagkukunyang kami, nagbibisita sa mga barangay baga padingnal. Tayo nga yung pigtatao ko, iyo ngayon so resulta man kang kakayanan kan pinagalan ko na itinauman kan kagurangnan ngaya. Iyo sa naman nga, I never compete ngaya na makataonin mas duman sa kakayan ko na I will be pushed nga to the limits na magibuning kabulastugan tangani sa nang mataparan ngaya so kadakulaan kan titao ngaya kan iba o kun ano, day ngaya. Igong ngayaanin pagkamuot, tayan ngaya labor of love, product of my labor of
love na ipinagtao kan kagurangnan. Day ngaya ako nakukulugan kung pikukumpara ngayaan ititao ko ngaya dyan sa barangay sa ititao ngay kan iba day. Naugma ngaya ako kaan because ang tuy ko ngaya kan kaya nagtao man ako kaan this past months. Taon na nga ni gayod pag nagbibisita sa mga barangay is not to compete but to help. Yan. Iyan ang pigko niyan man ni Kaloy na Loria. Ta naglilibot baga sinda tabi padingnald naglilibot sinda man sa mga barangay, nagtatao man kan sa indang maabot kaya, day ngay ako kaan piyo nakukulgan kung pikukumparaan sa kuyang natatao because maugma ngay ako kaan, taiyan ngay suka kayanan ko na itinao kan mahal na Diyos, nagsishare ngay ako sa abot man kan kaya ko. Iyo anang sabi ni Kaloy Andes Loria kan segundo distrito kan Albay. Kaya diretso ngay na kalingan ni Loria. But it will be different, it will be a different playing field na puon sa aga sa paglilibot kan sa tuyang mga kandidatos lokal. Sabi nga ni Kaloy na Loria, baga kasuwapon sa entrevista ni VP Henry, dyan ngaya, sa paglilibot mina sa mga barangay, sa mga caucus, an itatao ko na nga dyan. So, specific ngayang mga legislative agendas. Tamas maray nga itong yaon ako personal, ipigpapaabot ko ang mga legislative agendas na nakapakete man sa sakuya man na pagmaawot na hagadon ang permiso kan mga taga segundo distrito na tiwalaan man ngaya ako pag-abot sa lawmaking Kaya madadagog na po yan. It will be a different level of playing field nata. Nasa irarom na po yan kan regulasyon kan Commission on Elections. Nadagog baga nindo si abogada Juana Valeza ang sa tuyang very accommodating and very able, well capable na director kan COMELEC kan Bicol. Nadagog na nindo. So regulasyones in general pag-abot po kang campaign period. So it will be a different scenario na, playing field na ngunyan sa paglibot kan mga kunyan ayan kandidatos including ining si Kaloy Andes Loria. Dai na iyan kaso mga goodies baga padingnal na distribute dainan bawal na po yan. Pero ang sabi ni Kaloy Andes Loria ining nakalis na halos 2-3 taon 1 year and a half pataas na taon naog mangay ako maski diit sa nangayaan sa kuyang naitao. Pero para sa kuya ngayak dakulaon na nabagay tayo ngaya ayan so nakakayanan ko hinigusan ko man ipinag-imparte ko na ngaya dyan sa mga kadaihon. Day ngaya ko nakukulugan kan kung tikukumpara ang ititao ko ngaya na sadit, diit o kung tayan ngaya hali sa pagkalinga kan puso ni Kaloy Loria. O yan tabi ha. Kung si Kaloy yan sa may Cat College Padingnal yan ampang ng Cat College day pa na Capitol Annex naan day pa na Astrodome na yung Padingnal igo yan yung puning ugog aram ko dyan sa may boarding house sa entrada dyan kami nagsusurusyat ka ito dyan sa kwan tapos si Kung Didi dyan man nag-eskwela sa Cat College yan o kamo dyan Dandy Budabral dyan nag-eskwelaan si Didi na Cabredo nagdudumanan sa ko sa boarding house sa baba may puning ugog dyan ka ito dyan sa may Cat College day pan Capitol Annex naan iguning pun iyan na tindahan naan dyan na duwang karinderya dyan sa may gate kan Cat College iguning puning ugog dyan an harong ni Kaloy na Loria sarong sabit na harong-harong dyan iyan ang pamilya ninda. Kaya iyan ang kunyang kaan ang pagkatao ni Kaloy na Andes Loria. Makarawon sa nayan tabi si Kaloy. Pero talagang tuminalubo man and parte na ngayon kang papasalamat kang piyo ining halos 2 taon man na pag-distribute man inda so nakakayanan ko ngayon piyo. Dahil ka mo magparahadit niya kan makulugan nga kung pagkukumparan pigtatao ko. Dahil natural nga yan. Pero ako I never dahil nga ako nagsaray ning kulog ning buot ning dagit hinanakita ko po kung pigkukumpara ngayon ititao ko. Kayan nga udok sa buot ko yan igwa nga yanin pagpadabaan iyo ngayon so nakakayanan ko na itinaukan kagurangnan man bako kaya baga ang kalinga iyo nga yan ang kalinga na may talinga ta kami ngayon nagdadangog naglilibot sa paglilibot mi ngaya nadadangog mi an concerns kan cross section kan society nadadangog mi isi sa puso mi diyan na so kalinga tabi
Bako? Kaya iyan nga produkto kan kalingang may talinga. Yeah. Dinangog mi nga yan. Pigdadangog. Ipadago sa pinagdadangog. Pigasabot asin isi sa puso na and then yaon na po ang pagkalinga. Abe ha? Maray na aga kay Papa Jer Bailon. Good morning Papa Jer Bailon. So panira niya kusido. Isus na siram Papa Jer na kombinasyon ini. Jerry Bailon, Papa Jer. So, kunyan baga, o ning sira na ano ini, banwiton, tapos rana na sadit, isiram kay ni Papa Jer na Bailon. Inda ko man si kunyan, si Papa Jason na Gomez Puyo, so asindero tang amigo, kung ano man ang nasikwat naman diyan sa saudan. Papa Jer, maray na aga tabi sa Indo. Migong King Reginaldo, Diyos maray na aldaw tabi sa imo amigong King. Good morning man dyan kay Sir Popoy Bangles. Oy Sir Popoy, dahil na ko nakahapit dyan kasubago na hiling ko busy ka dyan sa imong sumada kan mga negosyo out in trabaho gabus dyan sa JRB. Nako, wakawak na naman sa radyo dyan kasubago. JRB calibration, the best kamo dyan. Mga goma kan auto, baterya, mga belts na yan, tuercas, oils. Yan, JRB Calibration and Battery Shop and the Tire Center. Lapu-Lapu. Tulo ang branch niya dyan. Igwa pa sa Albay District, sa Ligaw. Sa Ligaw, igwa sinadumaning sa indang computerized wheel alignment. Pati naman sa Tabaco City and Naga City. Good morning. Sir Popoy, dahil ako nakahapit, pasensya na ha. Makauro istorya barang ko ta na. Good morning sa pamilya. Solido yan, DCGB. Salamat sa padagos na pagtiwala po. Yan sa Lapu-Lapu. JRB. So sa tuya man na padihon dyan, si Pading June Petero. Good morning matabi Pading June Petero. Dyan sa Indo. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwan sa DCGB. Mabol tapang programa, oras, alas 9:29. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, bologna,
pinya, skinless at tortaba, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pai, lingaw ako. Ano da nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Kukun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Angat ang lahat
Aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para sila tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Hoy, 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 hoy. May bagong swabbing energy drink, New Cobra Rice. Ang sarap, grabe. Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suave. With vitamin A, New Cobra Rice. Suabing energy. With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kano'y ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kano'y ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Gloria. Kaya ka mahaldig, daragal, Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, kaya ka mahaldig, daragal, Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna.
Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pay! Ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man bagan, iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Tama po yan, tama yan, dahil na pong iba pag-abot po sa party list ining Mayo 12 Perilian. Diyan sa balota, mahiling niya to, may portion diyan, party lista. Doro diretso na sa number 131 ang ako Bicol. Saro sana po tabi, dahil na magboto ning iba pa sa party list. Saro sana ang sa tuyang pipiliun diyan. Number 131 ako Bicol. This time, hook up na kita sa halos gabos na parte po kan Kabikolan and even worldwide, sa AM band as in sa FM band, sa Daet, sa Sorsogon, sa Tabaco, sa tuyong mga sister FM station dyan. Naka-hook up na po sa mother station sa DCGB AM, and siyempre worldwide nadadangog kita na hiling sa DCGB News Online, sa Facebook as in sa YouTube. Mangumusta daw kita sa numero 131 ang ako Bicol. Nasa linya ang Executive Director and sa tuyang alkalde po kan Ciudad din Legazpi, si Alkalde Attorney Pido Galvin Jr. Attorney Mayor, good morning tabi, si Pio kan DCGB. Nadadangog na kita bilog na Bicol Region as in bilog na Kinaban tabi. Go ahead po. Good morning Pio, good morning sa PDN DCGB Network, sa bilog na Kabikolan and also global. Maray na aldaw po sa Indugabos. Oho, global. Iyan baga tabi, Mayor na kuwan, mga OFWs niya to. Nagbuburuto man sa party list, bako? Yes, tabi. In fact, advanced voting sinda. Iwa kitang overseas voting na kung sinay yan, siguro 2 weeks before election, if I'm not mistaken. Ang mga OFW ta, nagboboto po yan. And sana, tangkilikon ta sa diritang party list, ang Ako Bicol Party List. Oho, and if I may, igwa na kitang mga naibusol dyan na lakdang and ibubusol pang lakdang sa OFWs sa Kongreso for their protection tabi? Well, tama ka. From time to time, ang mga kababayan tang Bicolano, pag may mga distress, Bicolano OFW worker, ang perming nadudulukan ng Ako Bicol and Kitaman, tulos-tulos na nakikipag-coordinate kay Secretary Hans Kakdak, kan Department of Migrant Workers. And at the same time, ining mga ipinagpapagibong ko niyan na Department of Migrant Workers Regional Office. Ang pondo tabi kay ni initiative kang Ako Bicol Party List tanganing magkaigwa kinakulang coordinating center ang mga kababayan tang Bicolano pag nag-uuli sila as in sa delivery of service kan sa tuyang para sa mga OFW mapapadali. So kunyan na inisyatibo then hanggang nagkulang si Congressman Saldico digdi sa pagpapatugdok kang primerong Department of Migrant Workers Regional Office digdi sa Kabikolan. Ay, magayon. Garuyan Ako Bicol na may nadudumunan personalmente, physicalmente opisina. Buda tawo. Ano tabi, Congressman Pido? Well, tama ka, tabi Pio. It's one way of showing accountability sa mga kababayan tang Bicolano, itong presensya ta
sa anom na probinsya kang Kabikulan, wherein in every province and major municipality and city nagkakaagit aki coordinating center. Tanganing ang mga kababayan tang Bicolano may dudulukan, may raranihan, as in may pinapiling taan sa tuyang accountability as in responsibilidad sa constituency ta na mga Bicolano. So iyan, opisina kan ako Bicol, yaod yan sa komunidad, pati na ining so pinaghingwahan nindong Department of Migrant Workers Regional Office, the first ever, iyan, itutugdok na digdi sa Kabikulan. Well, tama po. And together with other regional offices, syempre, sa aktibong partisipasyon kang Ako Bicol Party List sa deliberasyon as in debate sa Kongreso, lalong-lalo naman, Pio, itong during the budget hearing na konsein sa mga pangangailangan sa programa, sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, kabuhayan, livelihood trainings through TESDA, programa ta sa Parasira as in Paraoma through Department of Agriculture, and the promotion of tourism through Department of Tourism, yaon na sa tuyang pag-inguhan na madara sa mga mihoras, panganing so 15-year-old, 15 taon na mga core advocacy and programs may padagos ini. Kung pido, anong yaon yan sa pakete ka na Bicol? Because nakagain ka mo ning solid ground sa House of Representatives, ipigagalang, pigre-respeto ang Ako Bicol to a greater degree despite kan mga malicious imputations bagang nagbubutwa. What's it in there sa Ako Bicol tabi? Well, inot na inot tabi, Pio, igwang kumbaga classified o itong mid-bid as in kumbaga klasipikadong constituency na kung saan itong nakakamid-bid as in pinagsisirbihan territorial jurisdiction, may pinag-aapod kita dyan na accountability na kung saan presensya ang mga programa sa bilog na Rion Bicol whole year round, makulang sa panahon kang election kasi kang naglaog kita sa party list election, ang talagang inot na sentimento ng mga kababayan tang Bicolano is that they don't get anything from the party list system because those itong nagdadaralagan mayo man kumbaga consciousness as in programa sa satuyang Rion Bicol. So, apisar kang aktibo tang partisipasyon duman sa Kongreso, siyempre bibaba ta itong mga mihoras digdi sa satuyang Rion Bicol sa anom na probinsya. Panganing mamatian ini kan sa tuyang mga kababayang Bicolano. Yun, oho. Now, saro sa narumduman ko several years ago, saro sa battle cry nindo is ang tubig, idiretso sa mga namamanuan tangapit na panon ang pag-iiriwalan tubig. Dire-diretso sa indo kaya na pag-provide nin asistensya para sa igwaning potable and ready na tubig dyan sa mga barangay? Well, tama ka, Pio, and it has not changed. Diyan nagbabago, nagtutubod kita that access to potable water is a basic human right na dapat mai-provide kan sa tuyang gobyerno. Sa tuyang inisyatibo na kapag tugdok ang Ako Bicol Party List, halos ginatos na mga solar-powered water system in those far-flung barangays na dahil inaabot sa serbisyo kan sa indang local water district. Panagos tayo ng pinagigibo, and ngunyan na bako lang executive director as in bilang alkalde kang syudad kan Legazpi, pinag-a-address naman ang problema ta sa tubig digdi sa tuyang syudad. And one way of addressing it is to provide funding duman sa planong rehabilitasyon kang local or Legazpi City Water District to serve those unserved areas, lalong-lalo na sa southern barangays. So, sa ngunyan, may nakalaan na pondo na yaon na ready for implementation kang Local Water Utilities Administration or LUA. Tanganing so mga pumping facilities and laying of pipes na plano kang LCWD, may sa katuparan ini tanganing so Taisan, matawan takitubig. Taisan is the biggest barangay in terms of land and population tabi. And we cannot just close our eyes dahil pwede kita magpiyong-piyungan
as in magbuta-butahan sa pangangaipo talaga kang tubig. In the same way, itong tubig na hali sa Buenavista, pinagpupo na naman, dadarahon ta pababa para mapagserbihan ang southern barangays. In anticipation, Tabi Pio, of this biggest housing project, na pambansang pabahay para sa mga Pilipino or 4PH program, arog man kaanaan sa tuyang pinag-aantisiparan panganing pagtugdok kay ning halos 15,000 na unit na 4PH program, dapat naka-ready ang provision ta sa tubig dito sa syudad. And our city is growing on a faster pace, and that's why we need to cope with this demands on water. And bako sa natabi Pio, tubig ang sa tuyang pinag-atubag, those public utilities na may problema man, harug kang aleko Tabi Pio, itong problema sa kuryente as in sa ilaw. Opo. Now, iyan yung mga basic na ang solusyon na pinagigibo po nindo through Ako Bicol, working na. Ba kung plano po sa nakuni, working na, physicalmente lang nagtatrabaho. So, administrative process, tapos na, working na, physical na pagtatrabaho iyan sa kuryente buda sa tubig. Now, we go duman, di maburutuhan na Mayo 12. Kitang gabos, madiretso, 1.31 sa Balota Party List, Ako Bicol. Ano ang pakete na yaong pag sa indong i-opresir comes opening kan Congress Tabi? Pio, we just need to maintain and sustain itong core advocacy ta. Arog kang edukasyon. Sa edukasyon, we go beyond assistance, Pio. Bako lang asistensya sa assistance, kundi, syempre, I am proud to say that Ako Bicol push for a landmark legislation na kung saan pinapakinabangan, bako lang kang mga kababayan Bicolano kundi kang bilog na nasyon. Lalong-lalo na sa nag-iriskwela sa state universities and colleges. Kasabay tadigdi sa dating gobernador asing Congressman Joey Salceda push for the tertiary quality education, access to tertiary quality education, libre ang tuition fee. And not only that, Pio, we pursue and address the backlog on classrooms. So deficiency sa classrooms, padagos ng pinag-a-address sa aktibotang partisipasyon sa mga budget hearings. Tahaning ini, masolusyonan asin makaagan kipondo. Just recently, Pio, nag-groundbreaking kita sa Saro sa pinakadakulang high school dyan sa Mons. High school. Ginubatan. 48 classroom ang sa tuyang pinagpapatugdok kang implementasyon kang DPWH. So, yung Pio siguro ang sa tuyang motivasyon as in drive, and the Bicolanos can expect more for Bicol, for Ako Bicol in terms of representing them sa saindang mga pangangiipo as in sa saindang concern, lalong-lalo na sa ahensya kan sa tuyang gobyerno. Iyan, Tabi. Now, we go, may nakuha na kong informasyon, yung Bicol Loco, it will be on katapusan na kang Mayo, Tabi? Tama, Pio, dahil siyempre, bako lang sa kapos kita sa oras, at the same time, yaon man sa election period, na di pwede isabay dahil baka may mga complications, and some has prohibition on the disbursement. So, to avoid that technicalities and violation of the Omnibus Election Code, pinagpaliban pa na lang inialagad. Timing pa man Pio, dahil summertime pa man yan. So pinuunan kang Ako Bicol Party List na Bicol Loco Festival, the spectacular hot air balloon and the air shows, and the presentation of those biggest artists in the industry para mag-ugma, pagkabanggiyaon, Tabi yan Pio, and something that we can kumbaga look forward para sa mga kababayan Bicolano. Ay, putok na putok yan Kaipuan, pinaghahanap na yan, Tabi. Despite ka na kung ano-ano na sa nabagang malicious imputations na nagbuburuto, pero na-overcome yan. Pati ng performance ka na Ako Bicol, yan na mga malicious imputations na yan, na-overcome kang performance, Tabi, nindong maray. Well, those malicious imputations, ang fake news does not hold any water. Sabi ta na nga, baga sa rules on evidence, So, but just the same Pio, siguro
hilingunta ang sarong organisasyon, ang sarong party list base sa iyang mga programa. Kumbaga, siring sa sarong kahoy na nagbubunga, hilingunta ko ano ang sa iyang bunga. Alagad sabi na nga ni Pio ka mga sagugurang, pag mabunga, permi pigtutokdol. Kaya araw kayan ang nangyayari sa Ako Bicol Parties. We know that we have competitions and rivalry here in the Bicol region. Some would like to get a portion of the votes of the Bicol. Pero siguro man po, Anilis Ronta, isay man talaga po ang presensya, ang serbisyo sa Bicol region whole year round. Siguro naman po, I can humbly say it, and modesty aside, talagang Ako Bicol man po ang padagos na may serbisyo. Sa aga, lawos itong mga barkada ta, yung kamikaze? Well, tama po. Sa aga, proclamation rally ni Mayor Hisham, as in kang Team APG, kasabay ang Global Albay. Of course, it will be kumbaga graced by the great rock band Kamikaze dyan sa Sawangan Park, 5 p.m. tabi. Kahit kasabay man. Siyempre, ang sadiritang party list, Ako Bicol 131 sa balota. Yan. Ano nga ni iso numero tabi giraray Mayor Pido kan Ako Bicol? Madali tandaan, 131, 131. Diretso ka na, duman sa likod kang balota, saro sana. Ako Bicol Party List. Again, 131 sa balota. Thank you so much. Mabuhay ang Ako Bicol numero 131 sa balota sa party list Baray na aga tabi, Mayor and Congressman Pido Garbin Jr. Salamat Tio and salamat TBN Network. Mabalta po ang programa and digdi na kita sa main studio pakalis ka nagkaperang pagiromdom. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga nang padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man yan ang paborito ko padi. 131. Ako Bicol Party List. Pindutan na padi.